Komið sæl og velkomin heim í stofu, ég heiti Bryndís Svavarsdóttir. Í dag 27. febrúar er fyrsti sunnudagur í föstu. Þema dagsins er freistingin eða prófið. Í lexíunni segir Guð að við getum verið upplýtt stjörf ef við gerum rétt. Í pistlinum skrifar Jakob: sæll er sá maður sem stenst freistingu og reynist hæfur. Og í Guðspjallinu segir Jesús við Símon Pétur: áður en hani galar í dag, munt þú þrisvar hafa neitað því að þú þekkir mig. Textarnir eru stuttir svo að ég mun flétta þá alla saman, en við skulum byrja þessa stund eins og alltaf á því að signa okkur og við segjum saman í nafni Guðs Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Og við skulum byrja á lexíu dagsins sem er úr fyrstu Mósebók 4. kafla. Einhverju sinni færði Kain drottni fórn af ávexti jarðar. Abel færði einnig fórn af frumburðum hjarðar sinnar og feiti þeirra. Drottinn gaf gaum að Abel og fórn hans, en leit ekki við Kain og fórn hans. Þá reiddist Kain mjög og var þungur á brún. Drottinn sagði við Kain: hví reiðist þú og ert þungur á brún? Er ekki svo að þú getur verið upplýtt stjarfur ef þú gerir rétt? En gerir þú rangt, þá liggur syndin við dyrnar, hún girnist þig, en þú getur sigrast á henni. Já, þemað í dag er freistingin eða prófið. Það verða allir fyrir freistingum. Og freistingin felst í því hvort á að fara yfir mörk sem að annarkvort eru sett af einhverjum öðrum, til dæmis lög, eða mörk sem að maður hefur sett sér sjálfur. Sem dæmi má nefna það freistar margra að keyra of hratt, sælgæti og kökur freista annara, að fá sér of mikið á diskinn eða of mörg glös. Freistingarnar eru allt í kringum okkur og reyna á vilja okkar. Sumar eru litlar og saklausar, en í hvert sinn sem okkur tekst ekki að standast einhverja freistingu, þá bóknar sjálfstraustið aðeins. En ef við stöndumst freistinguna, þá veitir það vellíðan. Og við finnum til sömu vellíðunar þegar við vitum að við gerum rétt. Í lexíunni spyr Guð Kain: er ekki svo að þú getur verið upplýtt stjarfur ef þú gerir rétt? Ef Abel vissi að hann ætti að fórna dýri, þá er öruggt að Kain vissi það líka. En Kain vildi fara sínar eigin leiðir og síðan reiddist hann þegar Guði líkaði ekki fórn hans. Guð innleiddi fórnakerfið þegar syndin kom í heiminn. Það átti að fórna Guði blóðfórn, frumburði hjarðar eða lýtalausu lambi, sem strax í upphafi var tákn fyrir fórn Krists. Jesús er frumburður Guðs og lýtalaus, það er að segja án syndar. Með réttri fórn sýndi viðkomandi sátta og sambandsvilja við Guð, og röng fórn lýsti vantrú á Guð. Enda segir Guð við Kain: en gerir þú rangt, þá liggur syndin við dyrnar. Eins og við vitum sagði Jesús að syndin væri vantrú á Guð. Hann sagði: syndin er að þeir trúðu ekki á mig. Þess vegna segir Guð við Kain að syndin muni girnast hann, en hann gæti sigrast á henni. Léti hann syndina vera óáreitta, myndi syndin fylgja honum og verða sterkari ef hann berðist ekki á móti henni. Kain gat þess vegna sigrast á vantrúni, en reiði hans eða stolt var yfirsterkara viljanum til að lúta Guði. Pistillinn er úr Jakobsbréfi 1. kafla og hljóðar þannig: sæll er sá maður sem stenst freistingu og reynist hæfur.
Guð mun veita honum kórónu lífsins sem að hann hefur heitið þeim elska hann. Enginn má segja hann verður fyrir freistingu, Guð freistar mín. Hið illa getur eigi freistað Guðs og sjálfur freistar hann einskis manns. Það eigin girnd sem freistar sérhvers manns og dregur hann og tælir. Þegar gindin síðan orðin þunguð elur hún synd og þegar syndin orðin fullþroskuð leiðir hún til dauða. Villist ekki, elskuð systkin, skrifar Jakob. Í formála bréfinu segir að Jakobs bréf sé frekar talið vera prédikun en sendibréf og margt í því minni á spekirit Gamla testamentisins eins og til dæmis orðskviðina. Já, sæll sá maður sem stenst freistingu og reynist hæfur. Helsta prófraun lærisveinanna var að standast ofsóknir og annað mótlæti eftir dauða Jesú. Mótlæti sem gat bugað á. Flestir þeirra voru líflátnir fyrir trú sína, en Jakob segir að Guð muni veita þeim sem standist freistinguna kórónu lífsins. Og við finnum þetta sama loforð í Opinberunarbókinni. Vertu trúr allt til dauða og ég mun gefa þér kórónu lífsins. Vertu trúr. Það snýst þessi kafli. Vertu trúr Guði, sama hvað gerist og sama hvað öðrum finnst, enda veljum við að trúa fyrir okkur en ekki fyrir aðra. Hverjar sem freistingarnar eru og hver sem áföllin eru sem við verðum fyrir á lífsleiðinni, þá getum við ekki kennt Guði þau. Guð bregður ekki fæti fyrir okkur. Hann leggur ekki snörur eða freistar okkar á nokkurn hátt, því að Guð uppspretta alls góðs. En Jakob skrifar að sá sem láti freistast, það falli frá trúnni, hann fjarlægist hana sífellt meir og fullþroskuð syndin leiði til dauða. Það að segja, hún leiðir ekki til kórónu lífsins. En heyrum hvaða boðskap heilagt Guðspjall færir okkur í dag. En Guðspjallið úr Lúkasi 22. kafla. Símon, Símon, Satan krafðist að fá að sælda ykkur, það að segja alla lærisveinana, eins og hveiti svo að hismið kæmi í ljós. En ég hef beðið fyrir þér að trú þín þrjóti ekki og styrk þú trúsyskin þín þegar þú ert snúin við. En Símon sagði við hann, Drottinn, ég reiðubúin að fylgja þér bæði í fangelsi og dauða. Jesús mælti, ég segi þér Pétur, áður en hani galar í dag, munt þú þrisvar hafa neitað því að þú þekkir mig. Þannig hljóðar hið heilaga Guðspjall. Þetta samtal Jesú og Símonar Péturs gerist eftir síðustu kvöldmáltíðina. Lærisveinarnir voru nýbúnir að metast hver þeirra væri mestur og Jesús hafði tekið á sig hið lægsta hlutverk og þvegið fætur þeirra. Þrátt fyrir metingin á milli lærisveinanna þá hrósaði Jesús þeim fyrir að hafa staðið með sér í freistingum sínum. Jesús vissi að þeir höfðu þolað smán vegna nafns hans og hann vissi líka að þeir elskuðu hann í hjörtum sínum þó þeir ættu eftir að yfirgefa hann og flýja þegar hann yrði handtekinn. Svo að Jesús segir þeim hvaða laun bíði þeirra. Laun þeirra voru ekki aðeins kórónur lífsins, heldur einnig að sitja í hásætum við borð Drottins og dæma ættkvíslir Ísraels. Þessi yfirlýsing segir okkur að við getum alltaf snúið við. Eins og Guð sagði við Kain, þá getum við sigrast á syndinni. Jafnvel þó menn yfirgefi Guð og flýi, þá alltaf hægt að endurnýja sambandi við Guð.
Hann tekur okkur opnum örmum. Á meðan að lærisveinarnir voru með Jesú voru þeir öruggir. Jesús sem hafði læknað menn, hrakið út illa anda, lægt öldur, stillt storm og reist menn upp frá dauðum. Hann var skjól þeirra og skjöldur. En án hans myndi reyna á þá. Og í Guðspjallinu í dag segir Jesús að Satan hafi beðið eftir því að geta sælda þá eins og hveiti, svo að hismið kæmi í ljós. Í íslenskri nútíma orðabók Árna Magnússonar er gefin út þessi skýring á því að skilja hismið frá kjarnanum. Það merki að skilja hið lélega frá hinu góða. Og fornmerking þess að sælda er að hafa samskipti, vera saman eða vinna saman. Satan hefur viljað sanna að án samvista við Jesú myndu lærisveinarnir bregðast honum, missa trúna eða afneita honum eins og Símon Pétur átti eftir að gera. En standandi við hlið Jesú sagði Pétur að hann væri reiðubúinn að fylgja Jesú bæði í fangelsi og dauða. En þegar hann stóð einn og óttaðist eigið líf, þá brast kjarkurinn. En Jesús hafði beðið fyrir því að trú hans þryti ekki og hann sagði: styrk þú trúsystkini þín þegar þú ert snúin við. Þessi orð gef okkur enn og aftur fullvissu að Guð veit hve baráttan er lævís. Hann veit hvað hún er slóttug og erfið að eiga við og þess vegna er náð hans ný á hverjum morgni. Guð sagði við Kain: en gerir þú rangt, þá liggur syndin við dyrnar. Hér er Guð að vísa í samband þeirra. Vilji Kain ekki eiga samfélag við Guð, þá mun syndin, það er vantrúin, að lokum ná yfirráðum yfir honum. Þó að við misstígum okkur, þá megum við ekki missa vonina, ekki gefast upp. Jesús sagði Pétri fyrirfram að hann myndi afneita sér 3 svar, svo að Pétur myndi átta sig á því síðar hve hinn illu öfl heims fara lævíslega að því að fá menn til að hafna Guði. Já, þemað í dag er freistingin eða prófið og eins og ég sagði í upphafi, þá verðum við öll fyrir freistingum. Hinar saklausu freistingar eru áskorun fyrir veikleika okkar, en jafnvel þessar saklausu geta orsakað skipbrot. Getur fyllt fólk vonleysi yfir því að takast ekki að léttast, hætta að reykja, drekka eða eitthvað annað sem að fólk vil breyta í lífi sínu. En í textum dagsins annars konar freistingar að ræða. Og má segja að afdrifaríkasta freisting mannsins sé að hann reyni að telja sér trú að hann geti séð sig sjálfur og þurfi ekki á Guði að halda. Í aldingarðinum var það ekki Guð sem freistaði Adams og Evu, heldur var það höggormurinn. Hinn fyrsta freisting eða hinn fyrsta prófraun leiddi til falls. Í lagalegu umhverfi myndi þetta vera kallað vantrauststillaga. Höggormurinn lagði fram vantraust á orð Guðs hann sagði: sanni til, þið munu ekki deyja, en Guð veit að leið og því etið af honum, það er að segja ávextinum, ljúkast augu ykkar upp og þið verði eins og Guð, skynjið gott og illt. Og höggormurinn sagði satt. Guð skynjaði bæði gott og illt, en Adam og Eva þurftu að borða af ávextinum til þess að skynja bæði gott og illt. Þau höfðu áður aðeins skynjað gott því að illt var ekki til. Freisting þeirra stóð á milli þess hvort þau ættu að hlýða Guði eða höggorminum. Þau stóðust ekki freistinguna
og treystu höggorminum, Satan, sem fékk við það vald til að verða höfðingi þessa heims. Og Lexían sagði í dag að illa hafi náð yfirráðum yfir Kain sem síðar drap bróður sinn, Abel. Í pistlunum skrifaði Jakob að þeir sem standast freistingar fái kórónu lífsins og í opinberunarbókinni er skrifað: vertu trúr allt til dauða og Guð gefur þér kórónu lífsins. Svo að freistingar Biblíunnar fjalla allar að falla ekki frá trúfesti við Guð. Vertu trúr allt til dauða. Símon Pétur freistaðist til að afneita Jesú en sneri aftur til hans og varð höfuð kirkjunnar. Fagnaðarboðin góðu eru að þó að við föllum í freistni, þá er faðmur Drottins alltaf opinn, því að náð hans er ný á hverjum morgni. Drottinn blessi þig og varðveiti þig. Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þig náðugur. Drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þér frið. Í Jesú nafni. Amen.